Si bo tin un hotel di 5 strea, bo ta huur bo kamber pa 400, 500 dollar pa dia of mas, bo mag di wak un tiki pafó di bo kurá, no? Bo ta eksplotá e beachnan, e rikesa natural di Aruba. Henter Aruba su bunitesa ta parti di bo produkto. Anto ora nos ta spera tambe ku e hotelnan aki ku ta generá hopi hopi plaka ta kuminsá kompartí ku e pueblo. Kuminsá kompartí ku e trahadó ku tin un salario mínimo. Si den bo hotel tin un trahadó ku salario mínimo, kuminsá pensa kon bo por dun'é un bida un tiki mas husto i tambe wak un tiki pafó di kurá. No wak si e outonan pará pafó di e mangrove ei, no por organisá un mihó parkeo pa nan. Si e sushi ku ta wòrdu bentá dor di por ta e mesun turista ku ta bishitá Aruba, si bo no tin un responsabilidat ei tambe pa pone e barinan ku señor Hoek ta papia di dje. Esei ta e apelashon ku nos ke hasi riba e industria turístiko i tin bes nos ta sinti manera kompliká pa drenta den e diálogo aki ta manera ku ta pensa riba kon nos ta generá tur e entrada dentro di e murayanan ei, pero tur lokual ta pasa pafó di e murayanan ei kaminda ku tambe ta e peso di e industria turístiko, tur e outonan ku ta kore, tur e desperdisio ku ta wòrdu lagá na Aruba, si ei tambe bo por asumí un poko responsabilidat den e komunidat aki. Nos ta sinti hopi hopi falta di esei. Nos ta purba, nos ta hasi hopi intento pa haña nan na mesa. Nos tabatin bon kombersashon na inisio di e gobernashon aki ku e diferente managersnan. A sinta den kas seremonial di gobernador unu pa unu ku mas ku 20 di nan. A bisa nan ku esaki ta e prioridat di gobièrnu. Gobièrnu ke yega na repartishon hustu di entrada, mihó salario. Gobièrnu ke yega na envolví e hotelnan tambe den kompartí responsabilidat ariba hasi Aruba mas bèrdè, mas bunita, mas limpi. I ei ta unda ku nos ta sinti ku tin bes e ta un poko kompliká pa haña e kompromiso den forma mas institushonal pa medio di AHATA. Nos lo sigui e ora ei bisa lòs di AHATA, probablemente mas individual, ku ei si nos ta sinti ku tin e simpatia, mi ta kere e komprenshon tambe pa nos por papia ariba kiko nos por hasi kada un hotel i desde aki, Babu, si bo permití mi, kada hotel dia 25 di yüli ta bo oportunidat tambe. Bos tin hopi empleado, bos tin hopi ekipo, bos tin rekurso, yuda den e lucha aki pa dia 25 di yüli sali afó, adoptá un sitio, e por ta serka di e hotel, e por ta otro mas leu, adoptá un sitio, yuda pa hasi limpi.